Jhum cultivation is the primary source of economy of the Lotha Naga. Though, with the recent changes of time, a mass practice on jhum cultivation has been declining gradually. Hornbill TV interacted with people harvesting paddy at Tsingeke village under Wokha district. Jhum cultivation is said to have alienated the lives of the Lotha Naga society, however, brought unity and strengthened the brotherhood during the early days. Every member of the Lotha family belonged to a group which takes turn to work in the field of each member on rotational basis. The ancestors of Lotha Nagas used to follow the ancient belief and traditions while working in the field, but with the coming of Christianity almost 125 years ago, the approach to work has changed. During the harvest season, when crops are matured or reaped in the paddy field, they are collected and carried into huts where they are threshed, thoroughly cleaned, and then carried to granary stores. Earlier, people used to sing and pray to avert bad omens and seek blessings for bountiful harvest. མེ་རི་ཏི་ཅ་ན་ན་ཨེང་རེན་ཤོ་ཅ་ལ་ཐང་ག་སེ་ལོ་ཅོ་ས་ར་ས་ཏེ་ཁ་ལམ་སེ་ཅོ། པོ་ཉི་ལོ་ཚོ་ལ་འོ་ཅི་ང་དེ་ཚོ་ལ་ས་ར་ས་ཏེ་ཀེ་ལམ་ལ་ས་ར་ལེ། རི་དྭགས་རོ་ཆོ། ཅི་ཙུ་ན། འོ་རོང་སེ་རོ་ཅོ་ཧ་ས་ར་ས་ཏེ་ཀོ་ཅོ་ཕན་ན་རོང་སེ་ཅོ་རོ་ཆོ། ཀམ་པ། ཨེ་ན། མགོ་ལོ་ར་མ་ཡིན་ན། འོ་ཡ་རི་དྭགས་རོ་ཅི་ཅོ། འོ་དོ་ཨེ་ས་རི་དྭགས་རོ་ཆོ་ག་འོ་སེ། འོ། དེ་ན་ཅོ། མོ་ཇིན་ཆི་ཁ་མོ་ཅོ་མོ་ཇིན་ཆི་ཁ་ཅོ་འདྲེ་ཁ་མོ་ཅོ། དེ་མིང་ད་ཉན་འདྲེ་ཁ་མོ་ཅོ། ཀམ་པ། དེ་དོ་འདྲེ་ཁ་ཨེ་མིང་ད་ཉན་འདྲེ་ཁ་ན་ན། ངོས་ན་ལོ་ཧྲེ་སེ། ནིང་དེ་ལ་ཨ་འདི་ལུ་ཀ་འུ་ཅུ་ཨ་པྱ་ར་ཅུ་ལ་དེ་ཡར་ལ་འདའ་ཆོ། འདི་ཁ་མོ་ཅི་ཏུ་ཀ་ན། དེ་ལས་འོ་ཐུག་པའི་ཟན་ཅོ། འོ། ར་ཅུ་འོ་ཅུ་ལ་དེ་ལས་ཟན་འདའ་ཆོ་ཀ་ན། འོ་ཉན་འདི་ཁ་མོ་ཅི། ཨ་མ། འོ་ཐུག་པའི་ཟན་ཅོ་འོ་ཏོ། ནི་ཟན་ན་ཡོད་རེ་ངའི་ས་དེ་ཨེ་དེ་ཤི་ས་ཅོ་རི་ངོ་ཟན་སི་ཡི་ཀ་མ་ཨེ་ཟན་ཉི་དེ་ག་སི་ཡི་ཀ་མ་ཟན་ཚོ། འོ་སི་ནི་ཟན་ནི་ཏོ་ལྷམ་ལན་ཆེ། འོ་ཕང་ན་ཤི་རེ་སི་སི་ཡོད་རེ། ཆུ་གོ་ཉེ་ཨེ་ཐ་མོ་བོ་རོ་ཟན་ཆོ་འོ་སོག་ཟན་མོ་ཆོ། དེ་ཡི་ཅང་ཅི་སེ་ཀྱེ་དེ་གེ་ཆེ་ཁ་ད་ཆོ། ད་ལྟར་ཆོས་ལ་ཨེ་ད་ཟན་ཆེ་ལ་ཆོས་ལ་ཆོ། དོ་ཨེ་ལ་བེ་ཏོ་ད་ཡི་ཆོ་ག་སེ། ཨ་མོ་ཨེ་ཆུང་རེ་ཉི་མོ་ཙི་ཆོ། འདྲི་ཁ་མོ་ཀོ་མ་ཏོ་ཨེ་ལ་རོ་ན་དེ་ག་ཡ་ཏེ། དོ་ལི་ཆོ་ཧོ་དོ་ཡ་ར་ད་རོ་ཆོ་ག་ནང་ཆོ་དེ་ལི་ཀོ་ད་རོ་ཆོ་ག་དོ་ཅི་ཏེ་ར་ནི་ཟོ་ག་ཅི། མོ་ཚོ། পয়লা আমার লাগা সাল তো 70 সাল হোৱা আছে এতিয়া। হ'লে বি আগৰ লগা বাবা আমা পৰা যেনেকা খেতি কৰি কিনা, জংঘল কাটি কিনা আহিছে, এইটো একটা দুটা কথা জনাই দিব আমি। এইটো খেতি কাটিবলৈ তো আমাৰ খান forefather খান তো November, December পৰা যাই কিনা জংঘল চাব পয়লা। জংঘল চাহ time তে কোন কোন ভাগ কৰিব, সেইটো আগে পৰা ভাগ কৰি কিনা আহিব। আৰু পয়লা বাবা আমা খান তো সপোনা বিয়া হ'লে সেইটো বি যাই কিনা নাকাটা হৈছে। এনে মানে খ্ৰীষ্টান কৰা আগতে তো। হ'লে বি আজিকালি তো সেইটো তো হাৰি যাইছে। হ'লে বি এতিয়া আমাৰ খান November, December তে খেতি চাই কিনা জংঘল কাটা তো December late হ'লে বি 15 December, 16 December তো জংঘল তে কাটি কিনা চুকা কৰিব দে। তাৰ পাছতে ৰাখি ৰাখি কিনা জ্বলা তো, জুই হালিয়া তো, March 15 পहुঁচি যাইলে আকি খান তো জ্বলাই দে। জ্বলা পাছতে খেতিটো চাফা কৰিব। কি মানে কি চাফা কৰি আছে? কি চাফা কৰিবলৈ আছে? খৰি খান পুৰা জ্বলা খান তো চাফা কৰি কৰি কিনা জ্বলাই দিব। তাৰ পাছতে মূল খান যাব নিদিব কাৰণে, পানী খেতি নিচিনা আমাৰ খান খৰি পৰা বনাই কিনা তাৰ পাছতে, মাৰ্চ মহিনাতে তো বিজন ফেলাই। বিজন ফেলাই তো মাৰ্চ, এপ্ৰিল তো দেৰি হ'লে তো চব মানুহ বিজন ফেলাই দিয়ে। তাৰ পাছতে এপ্ৰিল, মে', জুন এইটো খান তো জংঘল তে, খেতিতে জংঘল অলপ অলপ অহা তো ঘাঁহ ওলা খান তো চাফা কৰি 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 কিনা আহি যায়। তাৰ পাছতে মূলবিলাক এতিয়া তাক বাবা আমা খান কেনেকা চলাই কিনা আহিছে, এইটো নিচিনা কৰি কৰি কিনা। এইটো পয়লা তো ছেপ্টেম্বৰ মহিনা, 15 মহিনা হ'লে খতম হৈ থাকিছিলে। এতিয়াতো ছেপ্টেম্বৰটোতো খতম নহ'ব। কেলে মানে গৰম জাগা, দূৰ জাগাতেতো নকৰা হৈছে না। এইটো পৰা আৰু কেলে নকৰে সেইটো? হাতী পৰা বেছি দিগদাৰ দিছে। হাতী দিগদাৰ দিয়া পৰা, হাতী পৰা বেছি লোকচান খাব দিয়া পৰা, আজিকালি খেতি কৰা মানুহ নকৰা হৈ গৈছে। সেইটো কাৰণে আজিকালিহে খেতি কৰাটো আলচি হৈ কিনে বস্তি ওচৰ ওচৰতে পয়লা একজন 10 পুৰা একটা ঘৰ পৰা 10 পুৰা খেতি কৰাতে এতিয়া 10 পুৰাটো পাঁচজন, পাঁচজন ঘৰ, ছয়জন ঘৰ পৰা খেতি কৰা হৈ গৈছে। সেইটো কাৰণে অলপ দুখ হোৱা আছে। কিন্তু মানে এনেকুৱা কৰি কিনে অহাটো পয়লা আমাৰ ছোট সময়তেতো Hati tu supna te bi pa nai. Hoile bi ama khan bosti osor osor te bhorta ahi jaise, etu para kheti kura bi olop diktar paise. Etu para dhan bi eman napa hoise. Nohole age laga, ama laga age speaker ekta para koa tu kheti jungle sabole jale, etu bi ama khan ekdom sita humai kena jai kena sai. Kha lua bi ekdom sita khai. Aru kheti bijan phela time te ekdom sita kuri kena, thaki kena, kha lua bi sita rakhi kena, jai kena khai. Aru ekjon bura manu koa nisina kheti katile, dhan katile, etu tu ekdom sita thaki kena, sita humai kena ki sorom ase hoile bi eneke koi di ase. Kheti tu, dhan tu katise, etu eneka ahi jaise, etia tak he etu hi jaise. Ekta duita kotha koi ase etu. Thank you. Cheng yu da mo ngo che to ko na. E mo da ma ta da po to men tha ka. Ayo. Tum zo mo tui na. O ye ra teng ju. Ko da ra na na i shu sa na ho chup cho ga. O. An zo ka chin sum mo ngo. October peng ka se. November to ching ngo to re ji ga. Nti mo ga yo. O, to ka. O sun ching ngo za mo ye ro lo da cho ka. Kama. Era mo ye yo. To, o. Chi shen ju na. Randa je do randa cho. He me ke lo. Ha ha lu ke men jo si jo ro champa to. Ha ha do na. Cham lo mo lo me che. Lo gwa ke ni je sok se. He he. Mr ni to sha che cho to. He ga na shak che cho to. Mer me yo na. Rda ga lo to. Ina ting jo. Che sham jo ho to randa cho. O se ko ting. O yo ro ta na sa na. E ting jo. He he me ke lo. He yi nge mo cho cho nga. He yi nge mi phong cho ve ta ro. Ye phi lo de. Ha phi shi me sam fu ro su to. U cha na ka ma kan chen. Za mo to me nyo ro. E shi de che da ke lo to. Ra na da cho. O si. O. Ra da to to cho. Ra da da na. Cho ran keng ran za ye cho. He to ra da da cho. Ha! Ha! Mele! He, he, ling kam jing ya ra mo ro so. He, na ni lo na peng ge chon, lo peng ga tai cho. He, chen na de na cho ga. He, pu ru sam ho me to ke lo. He, O, koyo, lo yin se lo ko ro so. He, mung ya lo ko da ko ro so. He, mu kha lo sa ro so. He, he, me ke lo to. Tere ya ren che. To fe, er cha. Randa da cho. Ti cho. O cha no, li kam jo ra cha, li jo ho to ra da. Cho ra kang da cha li. O, mi chun mi li. O, choro sha de chan che cho, eli na he he me ke lo, to de chara na da chuka. Kama ho to ko na, ncheng de no ro, he, ye mo mo to ko na, elam e ma tha da. O, ana ha, he, tim to bo de na no so da ro so sa na, mo na ha, ka ko kha ki chuka de la, Utra ro de khao che na. Uli che. Nzu tham ro zoro. Chora i shoko ma ana jinga lo bo i shoko ma che na. Ho ta era mo le randa cha nan tsika. Kama ho che to ko na. O thuk za na thing jo. He me ke lo. He jing ju ke lo na ha che la to. He chak na ha chak to nye la to. He ken che na ha ken to nye la to. He tunga tunga na. O. Ye chi ka lo. O se. Ya na. Yo, ya mo ya rin to to ko na. He, me ke lo. He, ma to to lo na to. He, he, lo na to. He, he, thama pe na ka to. He, ya ka to na ya ha. He, ya ka to na ya ha to. He, ya na ya to ke che ka lo to. Randa da ro chuka. To ho che na na.